ungayithethi yonke into yakho kanti uyithethe elutshabeni, awuzukufika kwindawo yakuyo. Awuzukufika kwindawo yakuyo mphulaphuli. Ayinguye wonke umuntu okunqwenelelayo impumelelo, onqwenela impumelelo yakho nyani. Uyabona utshaba olunobubele luyingozi kakhulu, ngoba ubutshaba babo uzimela phansi kobubele bakhe. Lifana netshaba owabelana nalo ngegazi, liyingozi kakhulu. Kungcono utshaba olaziyo oba olu lolasebumelwaneni. Abaninzi babe neminqweno yokufika eBethlehem, kodwa abazange bafike ngoba bathetha into zabo kuHerode ecaleni kwendlela, becinga uba bazizihlobo zabo, kanti uHerode injongo yabo kukubulala usana, kukubulala kanye injongo leya. Namhlanje akusekho nalo njongo, akusekho minqweno. Babe nayo iminqweno kodwa bayithetha kuHerode.